Tere päevast! Tervitused Pärnust! Minu nimi öeldi juba välja, minu nimi tõesti on Andrus ja töötan Pärnu linnavalitsuse haridus- ja kultuuriosakonnas juba mõnda aega. Nüüd see programm, millest meie esitlus, ühine esitlus eelkõige räägib, ehk siis Pärnu linna digipööre, oli selline programm, kus said osaleda kõik Pärnu munitsipaalüldhariduskoolid. Ja sellest omakorda kasvas veel edasi ka Pärnu maa digipööre. Aga kuna sellest programmist räägib hetke pärast Diana põhjalikumalt, siis mina võib-olla räägiksin mõnest üldisemast mõttest. Ja kõigepealt võib-olla sellest, et mida omavalitsus üleüldse nende protsesside mõttes teha saab. Meie ju ei ole klassi ees, meie otseselt ei juhi ka koole. Ehk siis me oleme mõnevara eemal, suur pilt tõepoolest, sellest oli juba eelmises esitluses ka juttu. Aga minu arvamust mööda on eelkõige kaks asja, mida me teha saame ja mida me ka teeme. Kõigepealt tingimuste loomine mingisuguse valdkonna arenguks, ehk siis selle pinnase kujundamine. Ja tegelikult selle pinnase kujundamise kaudu on võimalik ka neid protsesse mingil määral suunata. Nii et see on kindlasti üks. Ja teine, ma arvan, et sama oluline on tasakaalu hoidmine. Ja ma arvan, et neid protsesse ülekantuna ilmselt samamoodi toimetavad ka koolide juhid, juba siis enda vastutusalas konkreetsemalt. Meie oleme Pärnus IT-valdkonnas juba mõnda aega sellel teel, et me ei ole pidanud mõistlikuks millegi soetamist kampaania korras. Ja seda see tõttu, et me oleme nii siin kui seal näinud aegajalt päris värsked tehnoloogiat, mis on soetatud mingisuguse programmi või projekti toel ja mis seisab nurgas ja kogub tolmu. Ja selliseid olukordi me oleme näinud ka mujal Eestimaal. Ja sellest tulenevalt oleme me seda meelt, et kasta tuleb ikka eelkõige seda taime, mis juba võrseid ajab. Ja kui ta nüüd kasvab õiges suunas, siis tegelikult see eeskuju on nakkav. Seda nähakse ja kui see eeskuju on seda väärt, siis seda ka järgitakse. Nii et selliselt tundub, et need protsessid toimivad mõistlikumalt. Ja kui nüüd rääkida konkreetselt sellest programmist, siis sellele eelnes võib-olla kolm olulist sammu. Kõigepealt 2014 aasta lõpul me kuulutasime üldhariduskoolidele Pärnus välja ühe võimaluse. Ja see kõlas nii, et kõigil, kes plaanivad 2015, ehk siis nüüd juba eelmisel aastal, soetada tahvelarvuteid õppetöö tarbeks, need võivad arvestada sellega, et Pärnu linnavalitsus maksab poole arvest kinni. Ehk siis sõnum oli selline, et kõik, kes peavad seda valdkonda oluliseks, kõik koolid ja on valmis ka ise sellesse panustama, võivad arvestada sellega, et 50% toetust on siis pidaja poolt. Ja tagantjärele vaates tundub, et see ennast õigustas, seda võimalust kasutas kokku Pärnus 7 kooli ja see on tegelikult üle poole meie Pärnu koolide üldarvust. Nüüd järgmine samm on seotud ühe konkreetse kooliga, see on Pärnu vanalinna põhikool ja ilmselt oli siis selle kooli juhtkond võib-olla eristus teistest selle poolest, et ta pidas seda valdkonda mõnevõrra olulisemaks kui teised. Ja lisaks sellele meie poolt välja pakutule otsisid nad täiendavalt ka sponsor rahastusvõimalusi, et tahvleid koolile juurde soetada. Nad selle võimalusega leidsid ja sponsor rahastuse toel said terve klassi jagu tahvleid. Meie linna poolt toetasime sellega, et soetasime õigemini rahastasime tahvlite ostmist siis ka õpetajatele. Ja nüüd selle platformi
pinnal sai Vanalinna kool julgust ja osales Samsungi esimeses suures digipöördes. Tuleb tunnistada, et päris võiduga nad sealt küll tagasi ei tulnud, küll aga tulid kogemuse võrra rikkamana. Ja ma mäletan seda, et kui oli selle Samsungi digipöörde lõpuüritus siin samas lähedal lauluväljakul, laululaval, siis vaheajal, kui me Vanalinna kooli õpetajatega kohvi jõime ja pisut juttu puhusime, siis kõlas nende suust muuhulgas ka selline sõnum, et nüüd nad saavad aru küll, mida tähendab õhina põhine õpe. Ehk siis neil endale oli läbi kogemuse jõudnud kohale, mida tähendab õhin, ja nad olid sellest siiralt kõik nakatunud, see paistis nende silmadest. Ja see sama õhin tegelikult viis ka selle kolmanda sammuni ja seda sammu ei astunud ka mitte omavalitsus, vaid selle astus Vanalinna kooli direktor, nimelt astus ta minu kabinetti ja tegi ettepaneku teha ka Pärnus oma digipööre, kuna see kogemus oli nende jaoks olnud väga motiveeriv ja nad tahtsid seda jagada teistega. Ja kuna lisaks nende entusiasmile oli ka meie jaoks tunda, et neil on olemas ka see teadmine ja tahtmine seda projekti ka sisuliselt läbi viia, siis loomulikult olime me nõus ja nii ta läks, kuulutasime selle Pärnu digipöörde välja. Aga enne kui ma annan Dianale sõna, tahtsin rääkida veel paarist olulisest asjast. Ja minu arvates on väga oluline võimalikult igal hetkel ja iga teemaga seonduvalt mõtestada, teadvustada ja ka mitte unustada seda, mis on eesmärk ja mis on vahend. Kui me räägime digivahenditest, siis on ju kõigil selge, et tegemist on vahenditega. Aga tuleb tunnistada, et protsessi käigus kipub see aeg-ajalt ununema ja fookus pisut nihkuma, aga siis tuleb seda jälle meelde tuletada. Sest minu arusaamist mööda ei ole kooli peamine eesmärk mitte teadmised ja pädevuste arendamine, kuigi see on ka oluline, vaid kooli peamine eesmärk siiski on tervikliku ja harmoonilise inimese kujunemise toetamine. Tervikliku ja harmoonilise. Ehk siis fookuses ei peaks olema mitte pädevused, vaid tegelikult inimese areng. Loomulikult tuleb ka neid pädevusi arvestada. Ja siit võib edasi mõelda nii, et ka need digivahendid õigustavad end õppetöös kõige paremini siis, kui nende kasutamine toetab seda eesmärki, ehk siis läbi selle tõesti toimub areng või jõuab midagi kohale, nagu oli siin eelmises esitluses tõesti praktiliselt nähtud, et äkki sai noorele inimesele selgeks. See, mida ta oli juba ammu õppinud, mis on nurk, mis on kraad. Teiseks, IT-vahendite kasutamine peab olema kindlasti tasakaalus kõigi teiste loomingulisust toetavate õppemeetoditega, mida ei tasu unustada. Kolmandaks, digivahendite kasutamine peab olema tasakaalus ka füüsilist koormust pakkuvate tegevustega. Ja kolmandaks, või vabandust siis juba neljandaks, digivahendite kasutamise korral tuleb teadvustada ja minimeerida ka riske. Nagu me teame, olulisemad riskid on sundasend ja teine olulisem risk on elektriväljade kiirgusfoon, midagi pole teha. Me saame aru, et kõik eluvaldkonnad tõesti liiguvad selles suunas, et ilma infotehnoloogiat ei ole enam võimalik ja kool ei saa ujuda vastupidises suunas. Ja kõik need vahendid, mis on koolis, peaksid olema võimalikult head, aga samas me ei tohi unustada seda tasakaalu. Ehk siis, mida vingem on wifi, seda jõulisem ja tugevam on ka see elektriväli.
Ehk siis meie ühine vastutus seisneb siin tõenäoliselt selles, et me peame selle õppetöö suutma korraldada nii tehnilises kui ka tunniplaani või mingis muus mõttes, et õpilased toimetaksid selles samas foonis ja nende vahenditega minimaalselt nii palju kui õppetöös vajalik ja nii vähe kui võimalik. Mina omalt poolt lõpetan ja annan mikrofoni üle. Aitäh! Tere! Mina olen siis Diana ja olen siis Pärnu Vanalinna põhikooli haridustehnoloog. Ja nagu Andrus juba sissejuhatuse tegi, et tõesti see projekti, see Pärnu linna digipöörde projekti mõte tuli meilt, sest me ise osalesime ka digipöördes ja see muutus oli ikka nii suur, et me mõtlesime, et seda võiks jagada teiste koolidega, sest päris palju käis meil külalisi, keda siis huvitas just see, et mida me täpselt seal digipöörde ajal tegime. Ja millest me siis üldse selle nii-öelda linna digipöörde mõtte saime, oli see, et tegelikult Tallinna Ülikool ja Samsu kuulutasid välja siis järgmise ringi, uue digipöörde ringi. Ja kuna päris paljud, peaaegu kõik vist Pärnu linna koolid osalesid selles, ehk siis, et kõik tegid oma projekti, kõik mõtlesid juba läbi, mida nad tahavad teha, aga välja valiti ainult üks kool. Ja siis tuligi direktoriga arutades selline mõte, et võiksime siis teha oma digipöörde. Et selleks ei pea Tallinna Ülikool ja Samsung seal kõrval olema, et me võime ise seda digipööret linnas teha. Ainukese vahega siis, et mitte meil ei olnud siis võistlus, vaid oli koostööprojekt. Ehk siis, et kõik koolid oma vahel peavad tegema koostööd. Ja meie selle projekti mõttega haakus hästi ka Tartu Ülikooli Haridustehnoloogia Instituudi Haridustehnoloogia Keskus, eesotsas siis Margus Medastega. Ja nende huvi oli siis selles, et nad tahtsid uurida, et kuidas siis koolis see digipööre mõjutab õpetajate digipädevuste arengut. Ja nemad viisid siis meie hulgas läbi digipädevuste uuringu ja aitasid kaasa ka sellega, et nad käisid meie juures meid koolitamas. Mis siis olid meie projekti eesmärgid? Ehk siis see oli siis see, millest meie lähtusime, et kõikides koolides siis õpilaste ja õpetajate digipädevuse ja digitaalse kirjaoskuse arengu toetamine. Ehk siis, et kõikide koolide projektid olid siis selle suunaga. Et igapäevaselt siis õpetajad oskaksid, kuidas siis nutiseadmeid ainetundides rakendada, ja omavaheline koolide vahelise koostöö soodustamine. Mõtlesime siis välja, et sellised kindlad kriteeriumid, millele siis iga kooli projekt pidi vastama. Ehk siis, et iga kool siis moodustas oma projekti meeskonna. Oluline oli, et seal oli kindlasti olemas üks kas haridustehnoloog või IT-inimene ja kindlasti üks juhtkonna liige. Iga kool pani kirja siis oma eesmärgid, mida ta soovis saavutada. Hästi konkreetselt pidi olema kirjas selline nagu projekti plaan, et mida ta teeb siis selle projekti perioodi jooksul, mis oli sisuliselt 6 kuud tegevusi, ja mida ta teeb edaspidi. Et see ei ole selline üks samm, et me teeme selle täna ja siis ongi kõik, vaid see peab olema ikkagi jätkuv. Ja nad pidid siis selle hästi läbi mõtlema. Oluline oli siis kindlasti kaardistada neid kõikide õpetajate digipädevused, et siis näha, mis siis tegelikult koolis on muutunud ja kuidas siis saaks seda hinnata. Ja seda digipädevuste kaardistamist tehti siis enne projekti algust ja seda nüüd teeme siis aasta lõpus uuesti, et seda tulemust meil veel endal ei ole, et aga seda me saame siis nüüd kevadeks teada, et mis siis tegelikult koolides ja õpetajate hulgas muutus. Iga kool pidi tegema siis avaliku projektiportaali, kus ta siis täpselt kirjeldas ja näitas ja rääkis ja kaardistas oma õpilugusid, et siis kõik teised saaksid jooksvalt kursis olla kogu aeg, mida nad teevad. Ja tegema siis koostööd teiste koolidega, ehk siis, et meil oli nagu 8 munitsipaalkooli, kes siis osalesid, ja need 8 kooli me jagasime oma vahel partneriteks.
ja need kaks partnerit, ehk siis kaks kooli koostöös pidid korraldama ühe koolituspäeva teistele. Ja see koolituspäev pidi siis sisaldama selliseid nii-öelda töötubasid. See nagu survestas päris palju koole, sest õpetajad, kes tegelikult enne ei olnud üldse nutiseadmeid kasutanud ega midagi teinud, pidid selle nii hästi endale selgeks tegema, et nad suudaksid teisi õpetajaid õpetada. Ja see oli nagu üks tingimus siis projektis osalemisel. Siin on ka välja toodud nüüd need arendusprojektid. Igal koolil oli tegelikult, noh, üks ühine näite oli see, et nad hakkasid siis kasutama neid õpilaste nutiseadmed ainetundides. Aga päris palju oli ikkagi erinevusi, et üks ühel ei olnud näiteks, et üks kool, meil oli nagu tavalised nii-öelda põhikoolid, siis oli gümnaasium, siis oli üks vene kool, siis oli toimetuleku kool, kus olid hoopis teistsugused õpilased. Ja me ei saanud nagu öelda, et nüüd te kõik peate tegema ühte asja. Kõik koolid on väga erineval tasemel, et mõni pole üldse neid digiseadmeid kasutanud, mõni on nagu päris palju ees, et see oli nagu täpselt, iga kool tegi nagu oma arengu mõttes siis selle projekti, et kus on tema see järgmine samm, kuhu ta peab edasi liikuma. Näiteks üks kool tegi, see projekti eesmärk oli kaardistada siis Pärnu linnas sellised õpirajad, kus siis selle lookuis mänguga saavad õpilased siis mööda linnaringi käia ja kõik õpetajad siis hakkasid looma neid mänge. Hästi palju keskenduti HEV õpilastele. Üks kool, näiteks see toimetuleku kool, tema eesmärk oli see, et nemad tahtsid teha oma koolis sellise tutvustava video. See tundus nagu väga väike eesmärk, et noh, mis see siis ära ei ole. Teeme video, paneme selle kokku ja ongi kõik. Aga mis tegelikult oli see, et selle video tegemise käigus nad õppisid selgeks, kuidas siis nutiseadmesse üldse äppe tõmmata, kuidas neid testida, siis nad tegid erinevaid videolõike kokku erinevatest õpilastest, siis nad said aru, et iga nutiseade salvestab erinevasse formaati, iga app teeb erinevalt, siis nad pidid need arvutisse importima, ümber konverteerima teise formaati, siis nad kokku lõikama, siis kuskile üles laadima ja lõpuks nad olid nagu täiesti professionaalid selle koha pealt, et kuidas üldse videot teha. Et meeletu areng toimus selle ühe väikese asja tegemisel tegelikult. Mis siis planeeritud oli, ehk siis, et nagu nii-öelda projektis üldiselt kõikidel koolimeeskondadel oli siis üks kohustus, et nad pidid tegema selle ühe koolituspäeva. Teiseks oli siis see, et igast koolimeeskonnast oli siis üks esindaja, kes kuulus sellisesse komissioni või kes käis siis koosolekutele oma koolipoolt siis nii-öelda sõna võttis ja sai siis kaasa rääkida. See projekti komission nägi näiteks välja niimoodi, et kui kõik koolid tegid enda projekti valmis, mida nad tahavad teha, siis see projekti komission tuli kokku, kõik lugesid üksteise projektid läbi, vaatasid üle täpselt, et mida keegi teha tahab ja siis andsid soovitusi ja siis kokku kogunes selline nii-öelda projektide parandused või soovitused, mida siis nagu koolid võiksid teistmoodi teha ja siis selle järgi nagu parandati ja siis see sama komission siis kinnitas, et jah, need on nüüd okei ja need projektid nii-öelda võiks käiku lasta. Eks siis, et ei olnud selline keegi kõrgemalt, kes ütles, mida peab tegema, vaid just need koolid ise siis otsustasid tegelikult üksteise tegevusi. Tegime ka niisama, käisime siin Tallinnas Itsanutiklassis avakoolitusel, ja oli ka üks selline kogemuste jagamise päev lisaks nendele koolituspäevadele. Ehk siis see kogemuspäev oli selline, kus juba oli päris pikka aega see projekt kestnud ja iga kool siis sai rääkida, et mis siis on nende selline põhiline mure, mis on rõõmud ja siis said nagu oma vahel arutada siis, et üksteisele nõu anda. Ja huvitav oli see, et või noh, tegelikult see ei ole eriti huvitav, me kõik teame, et põhiline probleem, mis koolides on internet. Ja see oli täiesti läbivalt. Et see oli kõige suurem probleem üldse, et isegi kui neid nutiseadmeid õpilaste omasid saab kasutada, siis võrk lihtsalt ei pea vastu. Ehk siis, et kogu aeg nagu läheb see igasugused nutitunnid lähevad selle interneti nahka. Projekt lõppes meil ära veebruaris, selleks ajaks siis kõik koolid esitasid oma projekti aruanded, mida nad siis selle projekti jooksul olid ära teinud ja mida nad siis olid muutnud. Ja finaalüritus siis oli veebruaris, siis nad kõik tegid siis sellise
ütleme siis atraktiivses vormis ettekande, ehk siis midagi sellist lõbusat. Kes tegi video, kes tegi mingi mängu, midagi muud sellist, et see oli selline lõbus üritus ja lõpetamine. Ja kuna kõik need projektis osalevad koolid tegid oma nii-öelda need tegevused ära perfektselt, ehk siis nad tegid tegelikult rohkem, kui nad oma projektides lubasid, siis Pärnu linn siis pani omalt poolt nii-öelda välja, et kõik, kes oma projekti ei edukalt ellu viivad, saavad linna poolt siis 10 tahvelarvutit ja kõik koolid said ka need tahvelarvutid. Sellepärast, et seal ei olnud nagu kahtlustki, et keegi võiks silma jääda. Kes siis Tartu Ülikooli Haridustehnoloogia Keskus, kes siis uuris meid ja käis koolitamas, et tema oli siis nagu selline üks üsna niimoodi meie tegevuste sees kogu aeg ja selline hästi kaasatud osapool, kes siis andis meile ka nõu erinevates tegevustes. Kasutasid koolid hästi palju HITSA koolitusi, sest HITSA pakub ju neid meeletult palju ja see oli nagu hästi suur abi, et lisaks oma sisekoolitustele just nad said tellida siis erinevaid nii-öelda koolitusprogramme. Koolituspäevad, et seal koolituspäevadel ei olnud ainult selline ise tehtud digitöötoad, vaid me kutsusime, ütleme, et keegi siis tegi ettepaneku või kellel mis huvi oli, kutsusime siis erinevaid koolitajaid ja tutvustajaid, et näiteks käis siis ka HITSA ise tutvustamas enda koolitusi, käis tutvustamas Studium oma e-päevikut, õpiveebist ja Mart Laanpere käis siis rääkimas digipädevustest, et tegi ka sellise loenguvormis. Mis nagu selle tulemusena võib öelda on see, et minu arust koolide koostöö on hästi palju paranenud, et hästi palju selliseid ühiseid digiüritusi on toimunud nüüd üle linna ja kõik nagu löövad hästi aktiivselt kaasa. Jagatakse enda loodud e-õppematerjale, et kui hästi palju enne toodeti nii-öelda enda sahtlisse või kuskile neid üles ei pandud, siis kuna projekti käigus oli see õpilugude jagamine nagu suhteliselt kohustuslik, siis kuidagi nagu see hirm läks maha või et hakati nagu suhteliselt avalikult enda seda digimaterjali jagama teistega ja sai nagu nii-öelda taas kasutada siis. Kõik koolid olid selles mõttes nagu väga rahul, et kõik tahavad edasi minna selle projektiga. Et eks siis järgmine sügis saab vaadata, et mida siis edasi, et digipööret ju kaks korda teha ei saa, et üks kord pöörad ära ja siis ongi kõik, eks? Et siis tuleb nagu edasi minna, et noh, otseselt digipöörada siis nüüd enam olla ei saa. Aga eks siis tuleb mõelda, et kuhu poole siis edasi tuleb minna. Ja siis oma preemia said siis ka kõik koolid kätte, nagu ma enne ütlesin. See digipädevuste uuring, seda nagu täis mahus meil veel olemas ei ole, aga sain natukese piilumiseks ja see siis põhineb tegelikult õpetajate enese hinnangul. Ja selle põhjal on nagu näha, et noh, ütleme see enese hinnang õpetajatel selle projekti käigus on küll tõusnud igas selles nii-öelda pädevusvaldkonnas siis. Ja tagasi side, et me tegime nagu üks selline koolituspäev oli, siis me tegime seal sellise aruteluringi, et mis siis nagu õpetajad arvavad, et mis on nagu olnud kõige suuremad hirmud, just siis see projekti meeskond, et kuidas seda digipööret siis koolis läbi viia, mis siis on see kõige suurem probleem olnud nende jaoks. Ja need olid siis kolm asja, mis nende jaoks nagu olid kõige sellised olulisemad, et esiteks need kõige suuremad hirmud, et kas mina üldse oskan midagi teha ja õpetada teisi õpetajaid, kas ma ise saan hakkama ja sellised nagu hästi tavalised inimlikud hirmud. Aga et mis sealt nagu välja tuli on see, et tegelikult nagu ei olnudki üldse see probleem, et see oli ainult see hirm, mis alguses oli. Aga kui see juba käiku läks, siis see hirm oli kadunud, sest et tegelikult see ei läinud üldse tõeks. Siis oli probleem selles, et kuidas ma üldse motiveerin neid õpetajaid. Et mida siis teha selleks? Ja need on nüüd need, mida siis kõige rohkem nagu välja toodi, oli see, et see koostöö, mida siin enne ka räägiti, et see koostöö on üldse kõige olulisem minu arust, et just see õpetajate omavaheline kogemuste jagamine, rääkimine, see kuidagi nagu hästi palju aitab sellest hirmust võitu saada ja aitab nagu edasi minna. Igasugused avatud tunnid ja need avatud tunnid ei ole mitte kasulikud just neile, kes nendes tundides käivad, vaid neile, kes neid tunde teevad. Sellepärast, et kui sa pead tegema avatud tunni, digitunni teistele võõrastele õpetajatele, siis sa pead oluliselt rohkem ise olema teadlik ettevalmistama selleks ja see nagu ise
harid ennast palju rohkem selle käigus ja õpid palju rohkem. Sisekoolitused oli üks asi, ehk siis, et hästi paljud koolid siis viisid enda koolides sisse, kas siis need digivahetunnid või kuidas keegi seda nimetas ja nii-öelda kolleegilt kolleegile siis üksteise õpetamine. Hästi oluliseks peeti ka näiteks tunnustamist ja seda, et kuna see digipööre pani kõikidel teistel õpetajatel koolis silmad särama, siis see oli nagu ka selline väga hea motivatsioon. Ja mis siis nagu muutus koolides kõige rohkem oli see, et õpetajad on aktiivsemad, aga õpilased on ka aktiivsemad. Infovahetus on oluliselt kiiremaks läinud. Koolides on siis omavaheline koostöö ja suhted on ka paremaks läinud. Just õpetaja ja õpetaja vahelised suhted ja õpetaja ja õpilaste vahelised suhted. Õpilased siis on need, kes siis ootavad palju rohkem neid tunde, kus neid digiasju kasutatakse ja see on nagu üleüldiselt siis ütleme kõikide nende 8 kooli peale kokku, et need on nüüd need vastused, mida koolid ütlesid mitmel korral, ehk siis mitu kooli nagu pani selle sama vastuse, mis olid nagu kordustena siis. Ja õpetaja ise leiab ka, et tunnid on oluliselt nagu tema enda jaoks huvitavamad. Ja tal on neid tunde teha ja läbi viia palju paremini, nagu palju huvitavam ja õpilastel jääb nagu oluliselt paremini meelde. Ehk siis, et see on tegelikult see, mis on kõikidest koolidest minu arust tagasi täna tulnud, kõik koolid, kes on nii öelda selle digiasja endale käsile võtnud. Siin on siis pilt sellest digipöörde finaalist, siin on kõik need 8 kooli siis seal finaalüritusel, kes siis said kätte oma uhked tahvelarvutid. Ja selle projekti käigus siis hakkas, tuli ka mõte, et kuna need Pärnu linnakoolid olid nagu hästi aktiivseks muutunud, et võiks siis nagu maakonnakoolidega ka midagi edasi ette võtta. Ja kuna meie nagu vanalinnakooli direktor Pille Tahker on nagu selline nagu väga digi ja meie õppelejuhataja on ka digi, et siis meil ongi nagu selline puhas digisuund ainult. Ja siis tuligi nagu mõte, et võiks siis maakonnakoolidega midagi ette võtta. Ja sai siis räägitud maavalitsusega ja nendel muidugi oli huvi olemas, kuulutati siis välja see Pärnu maakonna digipööre ja seal oli täpselt sama moodi, et igal koolil siis tingimused. Vahe oli võib-olla selles rohkem, et osales siis 10 maakonnakooli, ehk siis osaleb, sest see projekt alles kestab ja see projekt lõpeb nüüd juunikuuga. Ja kõik need 10 erineva maakonna koolid, igal ühel on siis nii-öelda oma partnerkool, keda tema peab omakorda toetama ja edasi koolitama. Et see on nagu selline omavaheline kokkulepe. Need koolitused nendele maakonna koolidele teevad siis vanalinna kooli õpetajad ise, et kuna üle maakonna on päris raske neid koole kokku saada kuskile, siis on lihtsam neil kõikidel tulla linna. Ja siis nad käivadki nüüd selle projektiperioodi jooksul 10 korda lihtsalt erinevate digikoolitustel ja ise annavad siis oma koolis selle info edasi. Igal koolil on siis oma nii-öelda nõunik, kes siis on üks meie õpetajatest ja seal projektimeeskonnad on ka vähe väiksemad, ehk siis 3 inimest, kuna maakonna koolides lihtsalt on vähem õpetajaid. Ja samamoodi, et on tegevuskava, on koolituskava välja töötatud, on hästi läbi mõeldud, et mida nad tegelikult muuta tahavad, et see ei ole nagu see digi ise enesest, vaid et nagu mis nad tegelikult tahavad siis läbi selle projekti saavutada. Igal koolil siis oli kohustus viia läbi ka üks selline avalik digiüritus, kuhu siis ta kaasab nii-öelda kas siis kogukonna või teised koolid või lapsevanemad. Päris paljud koolid on juba sellised hästi palju vahvaid üritusi ära teinud. Ja oluline siis oli ka see, et nad siis hakkavad tegema seal endal sisekoolituste süsteemi. Ja siin on nüüd need 10 pilootkooli, kes siis selles projektis nii-öelda pilootkoolidena osalevad ja nende partnerkoolid on siis nende enda valitud, kellele nad info edasi annavad. Aitäh! Et see on siis minu poolt kiire ülevaade. Et täna on siin siis ka Pärnu põhikooli haridustehnoloog, kes siis räägib nii-öelda sest Pärnu linna digipöörde muutusest, siis mis nende kooli sees toimus. Et tema siis võtab minult üle, et kui nüüd küsimus ei ole.
Tervist. Nii nagu koolitajad, õpetajad, mina olen väga pikaajaline koolitaja tiigrihüppes, võiks öelda selline saurus, siis tahan kogu aeg mingisuguste praktiliste tegevustega tegeleda ja nüüd ma ka palun, nii nagu ka enne siin Läänemaa Airi teid tahtis kaasa haarata, siis mina ka, te näete siin ekraanil ühte aadressi, swipe.to/1199 ka. Et ma hea meelega juhiksin oma esitlust teie nutiseadmes ja seal tuleb ka paar küsimust, millele väga lihtsalt saab vastata. Kuugi vaja sisse logida ei ole, aga midagi, lihtsalt kirjutage see aadress sinna. Olen siis Taimi Treier, olen haridustehnoloogia informaatika õpetaja ja osalesime Pärnu linna digipöördes. Digipöördest räägiti teil väga pikalt, nüüd ära ma räägin siis nagu ühe kooli vaates sellest. Kõige tähtsamad selles valdkonnas koolis on õpetajad. Kui te kuulasite täna väga tähelepanelikult meie väliskülalisi, siis peaaegu kõik nad rõhutasid seda, et see võtme küsimus ongi õpetaja. Kui õpetaja ei taha kasutada digiseadmeid, siis järelikult seda tunnis ei kasutata. Ja kui õpetaja ei taha digiseadmeid, ma tean, mõned õpetajad on niisugused kohe, kes lausa vihkavad digiseadmeid, siis nende tunnis õpilased ei saa kasutada ka neid. Järelikult ongi võtmesena õpetaja ja tegelikult minu kooli digipööre, mitte küll siis selle nimega, algas juba pihta eelmisel õppeaastal, kui me osalesime kooli juhtkonnaga HITSA koolitusprogrammis digijuht. Ja siis meie tiimil tekis mõte, et selleks kooli uuendusprogrammiks, mis seal teha, võiks olla siis see, et ostame kõikidele põhikohaga õpetajatele tahvel arvutid. Meie alguses õppele juhatajaga kahtlesime küll selles, aga direktor tegi selle asja ära ja siis osteti 45 tahvel arvutit. Kui teie nüüd oma ekraanil kerite, siis ma arvan, et minu oma kerib ainult minu oma, aga teie võib-olla ise oma ekraanil, ja Argo ka, aitäh, kerib seda alla poole. Et ülemisel pildil siis on näha, kuidas meil IT-mees siis need tahvelarvutid on juba kätte saadud ja jagab ja all on siis nii nimetatud üritus karbist välja, kus siis õpetajad kõik võtad ja tutvusime ja see oli väga selline meeleolukas ja huvitav. Ja see toimus siis eelmise õppeaasta veebruari lõpus. Siis me tegime väga palju koolitusi, kuidas hakata kasutama. Noh, meil oli ka sisse viidud niisugused, et aruanded on meil digitaalselt tulevad ja töökavad lähevad Google Drive ja siis, et kuidas tahvlites seda teha ja mis äppe tarvis on. Ja kui need koolitused läbi said, siis mulle hakkas tundumagi kuskil mai kuus, et mis siis nüüd nagu edasi saaks. Ja siis enne imet kuulsin, Diana räägib, et on selline plaan, et teeme Pärnu linna digipöörde. Ja see oli just täpselt see, mida meie koolile vaja oli. Et ja nüüd läheks järgmisele lehele, Argo ka. Ja Pärnu linna digipööre päästi siis selle ära, et kui meil tekis nagu selline vaakum, et õpetajatel on nüüd olemas need tahvelarvutid, osad kasutavad, osad mitte. Selle kohta tegin ka pärast muidugi uuringu, et kui paljud neid kasutavad ja tulemused olid päris head. Kohe räägin ka sellest. Ja siis selline ilus kuupäev nagu 2. juuni saada pruuniks. Ma näen, et meie ei saanud pruuniks, sest meie mõtlesime oma digipöörde projekti välja selleks kuupäevaks. Ja tegime ta siis valmis, kirjutasime algselt, me plaanis oli kasutada siis või teha sellised õpilood ja
panna paika ja mõelda välja, kuidas kasutada ja ergutada HEV-õpilasi. Meil on igas vanusastmes on üks E-klass ehk HEV, ehk hariduslike erivajadustega klass, aga hiljem see ikkagi laienes ja tegelikult võtsid digipöördest osa need kõik õpilased. Siin, kui te olete oma seadmega nüüd selle lehekülje, siis on võimalik minna meie sellele blogi leheküljele. Mina seda praegu siin ei hakka avama ja Argol ka ei ole vaja seda avada seal. Et sealt te saate tegelikult lugeda, seal on üles pandud kõikide nende, nagu te järgmise punktina on siin kirjas, nutivahetunnid, kõikide nende nutivahetundid ja koolituste sisu. Nutivahetunnid toimusid meil siis igal neljapäeval 10 minutit ja järgmise nädala teisipäeval siis see sama, mis nutivahetunnis õpetajad said olla õpilase seisukohas. Ehk 10 minutit tegin neile niisugust tundi, nad olid kui õpilased ja järgmisel nädalal siis nad õppisid selle sama vahendiga tegema ise õpetajatena oma õpilastele seda. Siis need lisaks nendele nutivahetundidele ja koolitustele muidugi toimus individuaalne nõustamine. Kuna õpetajatel olid oma tahvlid enamustes olemas ja nad tahtsid võtta kasutusele igasuguseid erinevaid vahendeid, siis vahepeal tekkis mulle selline väikene järjekord sinna minu ukse taha. Õieti küll minu töökoht on arvuti kabineti taganurgas. Ja kui teie seas on ka mõningaid haridustehnolooge või kes kavatsevad selle oma koolis tööle võtta sellise inimese, siis kõige ideaalsem koht selle töökabineti jaoks ongi tegelikult arvuti klassis üks osa, mul on nagu eraldatud, sellepärast, et kui õpetajad tulevad arvuti klassi tundi läbi viima ja neil midagi juhtub, siis nad palju vähem kardavad seda, et midagi juhtub, sellepärast, et ma olen kohe seal kõrval. Et millegi pärast on argument eelmisel lehel jälle läinud. Nii. Vägasti palju tegime õpilugusid, need õpilood on üleval selle Pärnu kõikide koolide ehk ühise õpilugude lehe peal. Alguses ma kartsin, et need õpilugusid ei tule nii palju, kui ma lootsin, aga tegelikult neid ikkagi kirjutati väga palju. Nüüd natukene koolitustest. See pilt, mis teil siin praegu sel hetkel ees on, näete, et kolm natukene väsinud ja morni õpetajat on peale tunde tulnud koolitusele. Nad peavad seal midagi tegema, iga üks on oma nutivahendis, püüavad sellega hakkama saama. Aga tegelikult on mõni pilt palju lõbusam, ehk siis see, kui on kohale tulnud palju inimesi, töötatakse mõnuga ja küll oleks hea, kui saaks õpetajatele koolitusi teha mitte peale tunde kell 3, kell 4, vaid on niisugused võimalused teha seda, et kui õpetajad värsked on. Nüüd järgmise asjana ma palungi teil teha üks väikene näpuliigutus peale seda, kui te olete välja mõelnud selle, kui suur osa teie kooli õpetajatest kasutab digivahendid õppetöös. Kas siis enamus või ülepoole, allapoole või vähesed, ma just nimelt seda keskmist sinna ei kirjutanud, et umbes pool. Et proovige see siis hinnang ära kirjutada ja kui te olete selle ära vastanud, Argo, järsku sa vastad ka. Kui sa vastad ja saadad selle ära, siis sellisel keskkonnal, nagu see praegu on, nüüd lööb mu see koolitaja välja, nagu swipe on võimalik sisse panna mõningatel lehekülgedele selline vahend, mida siis ingliskeeles nimetatakse poll, ma ei teagi, kuidas ta täpselt eesti keeles on, mingi arvamusuuring või küsitlus. Ja kui see on nüüd ära teil nähtud, siis on võimalik õpetajal näha, praegusel hetkel teie, eks ole, näete seda õpilase pilti, õpetajal näha, et siit ma saan siis praegusel hetkel öelda, et enamuse, on 5 tükki vastanud, üle poole on 4, need sellised graafikud siin natuke midagi paistab.
siis allapoole on 5 ja vähesed praegu on 0, nii et praegu 14 aktiivset kaasalööjat on mul siin olnud. Nii et aitäh! Nii nagu juba siin Diana rääkis, meil toimus väga palju ühiskoolitusi ja need olid ühele koolile, kooliõpetajatele väga sellised äratavad. Et kui ma saan rääkida teise kooli sama aine õpetajaga ja tema nüüd ütleb, et vatta, et mul on nüüd see lahe äpp ja mina kasutan nüüd selles aines seda ja mina kasutan nüüd teist või kolmandat võimalust, siis see on selline täiesti tohutult suur kogemus meil. Aga millised need koolitused olid, seda te jah juba kuulsite, lihtsalt mõningad pildid. Nüüd meie oma kooli digipöörde projektis üheks punktiks olime kirjutanud või üheks eesmärgiks siis, et me teeme äppide loetelu, mis sobib erinevates ainetes, et kui te seal paar slaidi eelmisel meie blogi lehele lähete, siis seal on võimalik ka kätte saada need, aga kui ma küsisin oma õpetajate käest, et millised on need valdkonnad, mis neid kõige rohkem huvitavad ja mille kohta ma siis ka koolitust tegin, siis esimesel kohal olid testid, siis esitlused, siis erinevad ühistöövahendid, millega midagi ette võtta, kas veebitahvlid või siis Google'i vahendid, siis tagasisaamise vahendid, fotod, joonistused ja alles siis tulid ainealased äpid. Ja alguses ma arvasin, et ma peaksingi koolis niimoodi tegema, et ma võtan kokku nagu ühe aine ja teise ja kolmanda aine õpetajad, aga pärast siis ikkagi tuli välja, et neile rohkem meeldib niimoodi, et ma õpetan need asju temaatiliselt. Ja kuna testid olid esimesel kohal, siis nüüd ma jälle tahaksin, et teie natukene kaasa haaraksite jälle üks väikene valik, et missugune nendest testi äppidest on sinu lemmik. Ma usun, et need nimed järsku on teile kõigile tuttavad. Ma siis pärast ütlen, milline minu kooli õpetajate lemmik oli. Nii, Argo on juba tundub hääletanud. Nii, ja kuna see tegevus käib hästi ruttu, siis kellel on see huvi, siis see swipe on sellepärast väga lihtne, et on hästi lihtne sellise ettekande sisse neid sellist küsimusi panna. Nii, Kahoot võitis 11 punktiga, teisel kohal on quizzis 3 punktiga ja Sokrativi on ka üks valinud. Nii, et nüüd meil on juba üks inimene juurde tunnud, 15 aktiivset osalejat. Ja need numbrid natuke juba suurenevad. Et siin praegusel hetkel ma tahaksingi rääkida seda, et mis on ühe arvuti kasutaja ja minul ka kui koolitaja korral üks selline, mille peale peab alati ette mõtlema, et mina ka mõtlesin, et ma ikka näitan teile seda õpetaja vaadet ja saan neid tulemusi teile kõiki, mis siin tulevad näidata, aga tuli välja, et selles saalis siin selle koha peal ei olegi õpetajal seda arvutit, kus ma siis login sisse, näitan kõiki need asju ja siis ma mõtlesingi kohe esimene ettekis, kohe selline väikene paanika, siin Triinul kirjutasin, et kuidas, mis nüüd saab, aga siis mul tuli vette, et jaa, muidugi see swipe on see keskkond, kus mina saan juhtida seda üksta puha kas või oma telefonist, aga lihtsalt neid tulemusi nüüd ei saa, kuna Argol on ka üleval see tavalise kasutaja vaade. Nii et aga võitis siis Kahoot. Kahoot võib olla sellepärast, et see on lõbus, saab võistlust teha, õpilased ja meie õpetajad ka arvasid. Kuigi viimasel ajal on quizzis hakanud ka sellepärast populaarsust koguma, et esiteks ei pea seal õpetaja küsimuste järjekorda juhtima, vaid õpilane saab ise, kui ma olen ühe ära vastanud, võtan kohe järgmise. Kahootil teatavasti õpetaja peab vajutama, et nüüd tuleb järgmine. Et saab omas tempos teha teiseks. Kui siis ma saan anda ka koduseks tööks, Kahooti ei saa. Ja võib-olla veel mingid punkte, küll te seal ise uurite. Nii, nüüd ma räägin teile natuke tehnikast. Tehnika on see, mille kartuse pärast õpetajad väga palju ei julge kasutada neid digiseadmeid. Nii et kui palju meil seda tehnikat siis on minu koolis?
45 tahvelarvutit, siis ostsime enne seda digipööret. Ja need on Lenovo arvutid, minul on Lenovo Yoga, neid oli 5 tükki, ülejäänud olid ilma sellise ilusa laua peale panemise võimaluseta, aga see meeldib mulle eriti. Siis 10 tahvelarvutit saime siis Pärnu linnavalitsuselt digipöörde raames. Ja siis me arutasime seda asja, et need 10 võeti kohe nii kasutusele, et sellele tekkis kohe pikk järjekord. Ja nüüd me siis oma kooli meeskonnaga asusime selle HITSA digijuhi koolituse teisele moodulile õppima, kus siis on vaja ka üks selline digitaristu arendamise projekt teha. Ja me võtsime siis selleks projektiks ette, et me ostame 17 täpselt samasugust Samsungi arvutit, tahvelarvutit veel juurde, mis me linnavalitsuselt saime, et siis on terve klassi komplekt, ehk 27. Need on nüüd juba käes ka ja juba kasutuses. Nii et tehnika tahvlitega on praegusel hetkel meil kõik väga hea. Edasi on wifi. Sellega enam kõik väga hea ei ole. Üks näide üleeilsest. Haridus- ja teadusministeeriumi poolt tuli kiri, et kõik 8. ja 9. klasside õpilased peavad vastama ühele mingisugule uuringule. Võtsin siis need kõik 27 tahvlit kaasa ja läksin 8. klassi juurde ajalootundi. Õpetaja lubas, et teeme selle uuringu ära. No annan aadressi ära, ikka offline ja ikka offline, kuigi meil IT-mees oli öelnud, et on küll wifi. Ja mis me siis tegime? Tegime niinimetatud väljasõidu levipiirkonda. Võib-olla mõned vanemajaalised inimesed teavad seda, et kunagi pidi mobiiltelefoniga mõnes kohas maal sõitma paar kilometrit eemale masti alla, et helistada saaks. Siis need lapsed lihtsalt võtsid need tahvlid kaasa ja läksid rohelisse saali. Sellepärast ma teadsin, et ma olin just eelmise tunni ajal seal näinud, et wifi on seal väga hea. Ja siis, kui ma läksin seda IT-mehele nagu kurtma, siis ta läks ja uuris seda ja tuli välja, et tõesti üks see wifi purk oligi ära surnud. Ja aga ajal õpetaja ütles, et aga tal ei ole tükk aega olnud. Ja siis oligi jutt, et tuleb, ma ärgitsin ka, neid tuleb rohkem rääkida. Nüüd, kuidas siis ma saaksin, kui mul see tahvel on õpetajana, kuidas ma saan seda siis projekteerida? Alguses me kasutasime niisugust programmi nagu TeamViewer, see on nüüd tahvlis ja arvutis, nii et selleks, et ma tahvliga saaks seinale näidata, siis ma kõigepealt käivitasin tahvlisprogrammi ja arvutisprogrammi ja siin ma panin omavahel suhtlema ja siis ma sain projektoriga näidata. Aga nüüd on meil siis IT-mees sellised väikesed ümmargused karbikesed ostnud projektori külge, Google'i Chromecastid. Ja nüüd mul on tahvlis sellise ikooniga app on, siis ma saan sellega otse näidata. Nii et, aga ta ütles, et on mõningad paar vanemat projektorid, millele ta seda külge ei saanud. Nii et siis, kui teil on hea IT-mees, siis te olete või sees. Õpilased. Õppida saab igal pool. Õpilastele meeldib võistelda ja nüüd tagasi side õpilased ütles, et tunnid on huvitavad. Ja see ei ole mitte lihtsalt niisama sõnakõlks, vaid viimased 8 aastat me oleme direktori algatusel teinud niisugust tagasi side uuringut või küsitlust õpilaste seas. Seal on siis erinevad asjad, millel nad vastavad. Ja üks küsimus on ka see, et kui huvitavad on tunnid. Ja siin on nüüd üks graafik. Näed, aasta arvud on seal all. Vaadake seda viimast tulpa. Ma nii tahaks loota, et see tulp on nii kõrge huvitavad tunnid sellepärast, et õpetajad kasutavad nüüd tahvelarvuteid ka tundides. Siis, kus saab tunde läbi viia? Siin on meil üks pilt, kus on nutitunnid on nii raamatukogus kui ka igal pool mujal. Siis algklasside õpilased sõitsid Pärnust Tallinnasse loomaaeda. Ja siin on näha, kuidas nad siis bussis sellega töötavad ja kui nad koju tagasi jõudsid, siis oli üks huvitav tund neil, et nad vaatasid, siin on YouTube'i video, see käsi seal ekraani peal näitab, kuidas joonistada elevanti ja siis see laps joonistas ka elevanti. Jah, ma näen punast silti, et mu aeg on läbi. Aitäh teile!
Suur-suur tänu Pärnu tiimile, et üks kiire küsimus, et hea publik, et ühe kiire küsimus ja jõuame Pärnule anda, et milliseid küsimusi teil tekis? Kas võib nii olla, et ma kommenteerin? Ise küsin ja ise vastan? Absoluutselt võib. Ma nüüd küsin, et küsimus saalist tuleb, et aga kas seda digit juba liiga palju ei ole, et järsku lapsed jäävad sellisesse asendisse? Aga nüüd ma tahan lugeda ette teile selle kirja, mis ma täna sain, 10.27. Kutsume Pärnu ja Pärnuma koole ning lasteaedu osalema liikumissündmuste konkursil Nutiküürust priiks. Taatluste ja projektide esitamise aeg 16. mai. Pärnu maavalitsus. Nii et meil tuleb huvitav projekt siia nüüd kohe otsa. Algul meil oli siis, saame küüru selga ja siis saame sellest priiks ka. Aitäh, Taimi! Suur tänu!